Khaile, ka nam mipi te ho comment seinom khat ka nei jin, hiche hi nei ve leu chun kihou Jiribam lhang a hi, hesoh genthei ka thoh nau hi achom chom ahin, tuni kho hin chomcha video ana veu hitin, koiham khat chun, lou le ai man ding nahin thot nom uva, lou le ai nahin thot jong leu ka kipa cheh deu hi o. Ajan dan dan chu ma kum 70 mi ahitai. Lai hi ka ga thah kit dan ahi. Hung dam to, hung kijen in lang. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Kei kahile, nahetsa ma bang uvin, Lamka khopi dalhah a, thu le la ana boi jing na mun lam, frontline lam, Jiri langa um kahin, hiti chun phat sotpi tah hi, hiche langa um kahi tan, jat jat vlog kahin bol hong, ina mu diu ka tahsan in, tuchung hiche langa ka kalsonna a ka pohnat pen le ka ngaichat pen chu ka nam mipi te ho koma, henge sum le pai ajat jat ina dong uvin, asang sang tuang ina um uvin, hichun alhang ina panpi uvin, ahinla, avat hi ana kibol kha sang chu ahi tan, damdoi lang pang hi vat kasa lheh jengin. Ajeh chu hilanga i lhang miu Jiribam langa i sopi ho, eimi ho hi, medical lang panga hi, tinam khat na hi, boina kitoh ahi tah jeh in, ka ve leu chun, adammo hahsa ho hitia hi, lou le ai lah na hahsa lheh jengin, khosunga ga kivetna ding jeng cha jong hi, anei lou phat na um ahi jeh in tu, thah ben ka nam mipi te hon lung hin gel kit u hitin, hiche langa na sopi ho, Kaimai a pat na Phaitol, Sijang, Mongbung lang chan a um ho ding ahin. Jou kham kham pan hung la kit uvin lang koi ngansi kihi jong le ipi sei da ham. Pi thei thei adammo mo ho. Chang khat chang ni achang, achan kha jong leu na, damdoi ijakai hi ka poimo mama jeng uvin keima mitmu tah in. Hiti chun, masan nangnin comment jong, oi le gol khat ani toh kana don khom uvin, Tuibong Pharmacy lah ho, eimi ho pan lah na jal in hiti chun, ka nei kham kham u, ka mu, ka dondoh kham kham u damdoi ho chu kana that uvin. Lungmon um lheh jengin. Tuhin, hiche lang hi masang banga Jiribam bazar kai thei talou ahi jeh uva hi. Dammo na nei teng leu hahsa lheh jeng jeh in na. Kivenna dingin khosih damdoi, ekho damdoi, luchang nat damdoi, painkiller ho beh. Anei kham kham hin tohdoh kit dingin kitem uvin. Koi tabang, hitabanga lou le ai a hung pang nom nom u le welcome ahi tia kahin sei ahin. Taona nom khat chu Max Seiboi Singson Official Channel hi lungset tah in subscribe ga bolpeh uvin lang, ama hi tulang, tuchung gal a hin solam lhumlam don louvin hitin Kuki chate hi ichan ham khat in ei support uvin, ahahsa agenthei jong eikithopi uvin. Kei ngei jeng jong tia kache le kaval le no aman eimanchah a, thilpha kabolpeh hon ahi jeh in, lungset tah in Pu Seiboi channel hung ga subscribe peh tau hite o, ama tuchung gal a pan ha lah loi a kahet khat chu ahitan, mang Pathen phatthei hung boh tante, lungset tah in subscribe bolpeh ute. Tun ka video chomcha chu, hahsatna gentheina tohna ho chu na ve khom u hite o, sopite ho. Ga ve vo. Tehse ho chat jou lou ho. Ve leu chun. Ta Assam langa doctor a che diu ahi. Khosunga tehse ho hi. Upai um talou, Jiribam lang che ji um talou. A konga tol kit diu ahitai. Chulai kho hi lungset um tah a kai uvin adia. Tatbung Leisang te dinga hin. Damdoi kai, damdoi in a che ji um talou. Tia hi damlou hung kipo po jeng sa le lhanga pat na. Ka ngaichat ho, eisuhbulhit peh ding, Pathen le ka nam mite nangho nahiuvin. Nei ve jeng uvin lang hitia hi, kilhum malcha jeng jong kichoh ji um talou a. Tijeh gem goma dammo hahsat puma bazar kakai jiu ahi e, nin geldoh jeng uvin. Hung damsel uvo pu. Ga ve leu chun hiche lai hi, gal lang Assam ahin, lai komna hi Leisang Tatbung gam ahitan. Pumsia hi tui design nung kikhel jeng ji hin, akhang akhang a nom ahitan, kihon Jiri vadung katiuvin, go ho hung juh teng le genthei um a um kit hin na. Chulai hung kipan le iti jong kati diu ham lungkham um lheh jengin, chule vale hung hahsa lheh ding ahi. Langkhat na chulai hi masang laiya Meitei hon jong, Kachari nam hon jong, nga ho, sa ho, akimat nau mun chu ahin. Tuchung gal le tol in vang, chenam khat chun gentheina kibelap lungnat chu um lheh jengin. Hitabanga hi kipoh tho konga chule vale hi. Kanop lou sasa uva kamo boldoh dan um tan ahi. Alangkhat a mi genthei gam ahina chungchon a, Hitia bara leu leu a lou thei lou a, sum le pai hol na thei thei a hol lou a. Lou lah a hi gal lama ga kilah jiu ahi. Pathen panpina jal in vang koima hi thi le manto a kium nai pon. Alangkhat a, eimi lang ho jong lungneo deh lou a, sun le jan a phatecha duty kipo a hitia lhanga volunteer hon avet kai uva. Hitia lungmong sel a chu ga kiche ahin, ahivanga chu lungsung chu lungmonna tahtah um be pon ahi. Lungset um tah. Lainat um tah ahiuvin. Kimanchah dan u hi. Mipi ten ha hel gel kho vo. Thupi pen chu medical damdoi. Hilai hi boina mun mong mong chu ahin na. Boina mun kitin. Hoilang na phah got ham pu? Bairam khang hi. Na ipi na ham kivetsah ding na. Tua hi Pu Kap jong hi, lungset um tah damlou ahin tua. Jiri langa medical lhasam mama jeng lungset tah. Ngaito vo sopite hon. Ngo pu na ga pu nga hin pi chu. Mol, na mol tu ko jeng ta lai chun. Min chu na jang mama jeng. Upat lheh tah vanga hi. Ma dammona chom chom anei e. Ma ka pu pa hin. Tua hi kanui, kanui jeng jeng e. Ajan dan dan chu ma kum 70 mi ahitai. Lai hi kaga thah kit dan e. Hung dam to, hung kijen in lang. La kun chi tan o le. Lim la kila te khat ve na hoi che che. Olin. Hoi la ngai pa. Lungset nam ta, o, gari um lou chu. Hitia hi sah le lhanga sopi unaute ho jong bazar kai nom hon chilai en ho jong ahin na mun poimo. Enge, ta bang memorial kan siam hai. Ipi ta he o. Jong tha. O. Gari um lou vang boi tho na pukin, chi lou vang. Ai chu set kichoi ji dan chu na o. An su ging lou, ka bol pai jeng deu bou chu. Sopite ho la nu Meitei hi ga ve bu. Hu na ga la kisil nu kha. Tujing kah hi, ma holoi ta chapa Jiri volunteer ho ahiuvin. Ka nungjui hi kit tauvin. Ken mo ka jui ham, ken mo nei jui ham la kihel lou. Neo khat nupi laiya duty ding ho hi na. Lampi a, nilhum kei kei a. Mi lam hi la pang ji ho hi. Theitui cha hi jong le. Ga pe di kati ji ba chu, ka loi ho hi to. Aya nute ho, mi khat mi ni na tou ji in. Chomkhat ga kihoupi venge. Wo, wo. Midang la, na tam ju am kitia. Tong, tong, tong. Ka ne mai mai diu, pi le pi. Kipa e. Pu Max Seiboi, nan chop diu, chop. Ka kipa ba jing e. Damson o. Enge, enge, happy. Damson un. Na chi to gut bang e. Na le na chi to gut ngap ha. Ichu, ichu. Leisang nupi ho lungset um tah ahiuvin, chilai a hi, chila vah le ho lam hi la, nute ho. Hitia genthei tah khosa uva, hinkho man u ahin. Mi na lhom uvin tuni hi vang u si e, ta ne thei tamtah hop ding kati hin. Pu Max Seiboi chunga kipa thu kan sei uve. Tiuvin le na tong ding ho jong, a tou ding ho jong. Chilai a hi, chila vah le mi um jing ahin. Laiya ka nu teni, ka pi teni hin. Hitia chu chila vah le ho. Happy pung khat jat niu ha. Pung 4 chan. Lha pung 4 chan. Boi hung kipat til a pat a Leisang nupi hon hin tia na toupi jeng u ham? Bazar ni seh le. Ti di. Oh. Aphai e na gunchu dan u chu. Nam natong khat nei thotho ven ho jong. Heno, tuchung gal na ning kitel mong mong tam? Ha? Oh, i gal nei jo he. Ka sei te mo. Nom nom na chu na hin khoman na ho. Bazar an chi kon ham? La pa na um de. Na min ipi ham? Au min sang. Lekha ijat na sim tam? Sagi. Oh, masa hoi ana kai? Lalpa ni a. Ba, gal masang a la? Ucha thola. Oh. Nang heno? Ka YouTube man do di ta chu. Na hoi sot ta ve. Aka ta happy. Dam na. Ni, ka dam e, ka dam e. Genthei me na. Hoilai tai na kho chu? Lhangnom. He ka te chau. Ka hung tai tai te. Pui tai jong ka pha go hitin ka pi het dam a nai mo ti jong gel hitin. Su sang ka het ji ta lou chu henge. Tuchung gal na genthei tan diu chu na. Genthei le tu na ka hut na dia ka ti ki go na ke ya. Le ka va le. Va le ha. Doctor ding. I vetsah ding jong nahiu chu na. Hung dam un nang, i bai lo diu hai gari lam lam ta lou. Nang min ipi ham boinu? Ole. Ka nu chong chapa. Ka ti. Tatbung te ka hi ve. Happy nam. Hoi na chi got ham? Na dam dam nam pi. Nang ni loi cha. Lim kan kap hon ni cho ka lung hela. Nge dam dam. Chi got tam som. Ma ka naopa hi samlanga lekha sim ahi ma sun sun. Baharad. Ka YouTube ma to chat ta ha. Te nung sim tang o. Kiong kum lhun teng le kimuto kit deu cha. Ti tang. Koimo ya kai ma le hung sei nang. Nang sun lekha sim nei ya. Khai hung kei ti mon rim kap nge. ऐसे? तो नहीं आता है ना? ऐसे करके। Nang ho long style o, thang ko tun teng o. All in all, hu. Agit ngai lou, agit ngai lou, kin ka koi thur. Shaolin Monk Hall style, tun Tai Chi. ये देखो, कैसे ब्लॉक करना है ना? ये फर्स्ट में ऐसे, ऐसे, ठीक है? हाँ। तो इनके तह, बोल, ये, ऐसे। हाँ। ठीक है? हाँ, ठीक है, ठीक। नेक्स्ट, बोल के तह, वन, टू। ये, ऐसे करके, तमिल हॉल स्टाइल ना? हाँ। ऐसे करके, फट।